Ya, kita buka dulu ya. Ini dari sini nih. Oh, stop. Hari apa datang tuh? Anunya hari apa dia datang? Tadi baru kita unboxing. Baru kemarin datang. Wih. Dapat. Oh, anunya nih. Loudspeakernya. Dapat topi, dapat gantungan kunci. Ini gantungan kuncinya ya. GPS beli kakak. Terima kasih telah membeli produk di Hugo Store. Oh iya, kartu garansi. Bagus ini. Lupa kacamata tadi. Oh nah, di tasku kacamata yang kemarin. Aduh guys. Apa kita cari? Ini aroma kayaknya, ini dari Berlin ya. Ada teh nggak di sini, urus muka di pipi. Sebelah kiri. Wah, ini masih baru ya. Nah. Oh Tuhan, makasih. Dua. Ini tasnya nih. Oh, sini dia. Kosong. Oh, mantap ini. Bismillah. Wih. Bukunya. Alatnya. Baterainya nih. Iya tanggul lah. Lewat beli jumbo apa? Combo. Nah ini. Oh begini dia.
Tasnya begini ya. Oke ya. Nah, tasnya begini ya. Oh, baling-balingnya nih. Halo, nih remote ini. Oh Tuhan, remote-nya. Wih, darah kuku ini, Mak. Pakai pisau. Memang. Ini kok tangan-tangan besar nggak bisa. Nah, ini dipasang di sini ya. Oh, harumnya. Tata tata mami. Weh. Oh, gimbalnya ini. Pasangnya. Benar yang patah. Kok digeser pasangnya? Iya, aku tunjuk. Oh iya. Ini dulu. Wih. Oh Tuhan, bersihnya. Wih, sensornya. Matahari itu anunya. Ah, ini hadiahnya ya. Ini hadiahnya untuk mikrofon. Jadi kita ini kayak drone-nya. Begini saja kah? Oh, mantap. Ini. Ya. Ini terbang dia keluar suara. Halo. Kau siapa? Nah, ini gimbalnya nih. 1, 2, 3. Mantap. Coba dulu nih. Mami. Kita kasih keluar dulu ya.
Berapa nonya? Oh, 2 dia. 3. Perlu dicas dulu. Oke, itu saja. Alhamdulillah. Ini dulu. Jangan lupa ya. Penting. Begini jenuhnya mah. Boleh tahan. Makasih Hugo. Jadi saya beli ini di apa? Tokopedia. Saya beli berapa harganya itu dengan combo 8.800.000, tapi saya dikasih 8.810.000. Baru saya ngomong sama Mami 6 juta. Oh gitu aja ya. Guys, terima kasih Hugo. Sampai ketemu lagi. Sukses selalu.